¡Se tiró por donde hay agua! Grábalo, tío, grábalo. Estoy grabando. ¡Ay, no hay agua! Mira, como hacéis esto, la pala que te sirva. Mira, le van a hacer una foto. ¿Estás sacando vídeo? Sí, estoy grabando. Me voy a acercar, ¿vale? Vamos, Me voy a venga. acercar. A ver si puedo acercar. Uy, casi no le. Caí de mi mierda. Mira ahora. Van otra vez, ¿vale, Manu? ¿Estás Vale. sacando vídeo? Sí, llevo 2 minutos. Ahí viene. ¡Ey, chica! ¡Arriba! ¡Uy! Vamos a grabar. ¡Os han grabado, tía! Es que justo por donde no había agua, ¿eh? ¿Habéis tirado? Mira, un cacho, ¿eh? Míralo para atrás. Hay un cachito, ¿eh? Está guapo, ¿eh? Manu dice, vamos a subir otra vez.